Y bueno, Lucas 186 nos está consultando sobre un problema que él siente en la cañería, que siente un golpeteo o un ruido cada vez que abre la cañería. Entiendo yo que, bueno, podría ser por distintos factores. Un factor podría ser que cuando hace una reparación o un mantenimiento, luego de un mantenimiento como el que hizo él, que fue cambiar el cuerito, etcétera, etcétera, o algún tipo de mantenimiento, le podría quedar aire en la cañería, pero en general ese tipo de efecto lo va a sufrir la primera vez, cuando abre por primera vez, y después no lo debería sufrir más. En general yo creo que el problema de él está radicado, si es un problema que lo sufre constantemente cada vez que abre la cañería, es que por dilatación o contracción de los elementos que forman parte de la cañería, porque es agua caliente, porque es agua fría, porque es verano, porque es invierno, vamos teniendo movimientos en la cañería, y sumándolo a eso la presión del agua y algunos codos que tengamos en el circuito, eso hace que con el tiempo en los edificios o en una propiedad la presión del agua vaya provocando ese golpe en la cañería. Ese golpe en general se llama golpe de ariete, es algo muy conocido hidráulicamente y bueno, creemos que la solución posible es realmente bastante complicada si es eso, porque hay que abrir la cañería y en los lugares donde se produce ese movimiento o esa vibración, rellenarlo con material, cosa que realmente sería un trabajo bastante engorroso. Entonces, únicamente llegar a esa situación en caso de que el problema sea muy complicado, que haga un ruido muy grande y que nos moleste mucho. Si no, vamos a tener que convivir con ese problema. Bueno, estimo, Lucas 186, que con eso estoy dando parte de la respuesta, o por lo menos un poquito, casi todo. Gracias, y cualquier cosa nos volvés a consultar. Nos vemos.